hustisya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awanan ni Papamiho. Inanawan na tan. So agsingsingpat ka kumakanayon. Uwan, mama. Katgapo day ta kadagiti tattao at dakas ti panagpuspuso na. Papa, ikarik iti sangwanan ti bangkay mo. Balsak dagiti nang papatay kan ka. Pangasim, iho. Di ka agsao iti kasta. May ama dagiti pulis ti makamu iti amin. Diyak kaya ta maisang maka. Si kalangan tinabati kanya. Siyak lang ang timang sapol iti hustisya. Para kan ni Papa. Gudasak mo't dagiti nang papatay kan kuana. Pangasim, di mo aramidan ti kasta. Agpanunot ka kumay tinasayaat. Diyak kaya ta maisang maka, anak ko. Makipagladingit kami tinapasama kiti kapsat ko, Marga. Naranggas da unay. Uwan nga rod manong lito. Nasaya at atao ti asawak. Namapay ana aramid na ti kastoy kan ko, ana. Husto ka. Naranggas da unay gapoy ti kastong inaramid da. Nupay kasta. Mamati ak nga agibus tumat lang ti kinandakas na. No asino man ti akin aramid iti na ito'y. Agbayad danto iti nangina. Umaykan, Pit. Umanaw tayo nito eh. Ang mga noon niya pa iti maaramid ko iti dahi siya Marga. Apay ama ka ungungot kayo ngay bus. Adda ka di kasurun nyo. O sano? Nagsasao kat kaslakid din adda muna itipod na napasama kiti asawa na. Anya? Ang mga nupod numit nga adda muna, bus. Delikado. Saan man ang tilay bagbagam? Kasalo ko delikado, Aber. Oh, ay, kwa, bus. Umay kakit din. Umanaw tan nito eh. Siya akong makapagbayag iti dahi nga lugar. Alang nga rudan, bus litong. Intan, kuna yung akayat yun ti pumanaw dito eh. Namsan kayo mat at tumakder di ta nagtugawan nyo. Anya? Kaya't mo ka dita sikat ipang ipapasak iti nakaro asoron ko, ha? Pit? Ay, sana, bus. Alang, intay yung nga rudan. Pumanaw tayo dito'y balay na Madam Marga. Mama, apay ang adda dito'y itay ni Uncle. Saan la kuman nga imay dagi jay at tao dito'y balay? Nakipagladingit ni uncle mo. Kan siyempre, kamsat na ti amam. Iso ang natural nga umaymot dito'y. Diyak mo, mama. Ngam kasla agata pa kan kuana. Ang mga nuaddamot pa kainaigan na, itinapasamak ka ni Papa. Anya? Saan ka ni? Nga idi pa'y laeng. Kat kayat nang aguman ti daga tayo. Kang runaan ti rancho. Pangasim, di mo ko masawan ti kasta. Awan pa managnag tayo iti kasta nga atap mo. Diyak mo, mama. Ngam diyak mapilit tiriknak nga agtalagkan kuana. Di mo ko mapagatapan ti ulitag mo, iho. Punasam ti madiariknap kan ko, ana. Ang mga nukamali ti atap mo. Sapay la kumatakas ta, mama. Gaputa oras nga addam amwak. Diyak amon, noan niya ti maaramid ko kan kuana. Nga oray pa'y kabsat day di Papa. Anya? Apay ang nagbiit kayo anapan ije balay da Marga, Lito. Simangpot kayo matan. Masurunak ngamin iti dahi siya Marga. Anya? Taapay. Iti anya aga po akasuron mo jay tao. Agladladingit na lang arudan. Ang kasta ka pailaang. Kasano? Nagsasao kat kaslaan muna no sino tinang patay iti asawa na. Makapasuron. Kat, apay, mapaisuan ka kadi. Agpaisungat saan kadi. Sumargay ka man, Linda. Ang mga malipatak nga agasawa ta. Katanya pa iti maaramid ko ken ka. Anya? Mama, umay kayon. Agawit tayon. Datay ulaan ang tinabati dito kampusan to. Agawit tayon. Tapno makiinan na kayo mutan. Nagsasarunod ti puyat yung mama. Diyak kayat mat nga dadakas ang mapasama kada kayo.
Bye-bye anak pa'y lang iyo. Kaya't ko pa'y nga ipapas ti mang bantay iti danam na iti papa. Di tantun makita iti kaanuman. Naranggas ti tao ang nangaramid kan ko na iti kastoy. Maawatak tirik nang, mama. Nasakit para kadataday to'y napasamak. Sige. Bantayan tapay nga rod ni papa. Nga magawid tanton intun madamdama. Amangan ngamin, nukalaat nagtudo. Sir Lito, adtuyon ti kapiyaw. Agkapi kayon, sir. Amangan ngamin no lumamiis to'y kapiyaw. Idi sumlatan ni talamisan kat panawan na ko niti salas si man. Sir, adda ko madamagag numabalen, sir. Anya ka niti damagam. Sige, damagamon kat panawan na ko nito'y. Kwa, sir. Damagag ko ma, no talagang awan amuyaw iti pan nakapapatay ti kabsatyo, sir. Tingay asawa ni Ma'am Marga. Apay akasta ti damagam. Mabalin ka di ka makibibiyang. Awan ang moki ti na ita. Ala, panawan na kon. Ang mga nanyapay ti maaramid ko ken ka. Nawatam. Ay, uwan, sir. Panawan kayo nga rudan dito'y salas. Ay, abandak tulatan, no adapay masapulyaw. Adtuyem ti ka na ampit. Inyagan kan dito'y harden. Gaputa masadot ka ngamen nga umay iji kusina. Ay, abandak tumalaang. Diyan man ka, manang simang. Nagsimpot kayo latta kanya. Mauray amuyo ti mading ugali. Katuan bait. Anya ngay nga rod. Talaga kastaa. Ala, mangan kan. Diyan manak, manang. Apay ka di akay kayat mulak tantiag tungtungpal ka ni Sir Lito. Nga uray amumot adakas ti aramid na. Kastamot tandag iti papaaramid na kan ka. Apay, di ka mabutang, Pit. Pangamin manang. Dakay ti baybayad na kanya. Mala, isardeng tayo na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numangag na tayo ni Sir Lito. Kat makaungat pa. Ala nga rod. Sige nga rod, mangan kan. Panawan kan dito'y harden. Inakpay iring pas dagiti daduma nga araramidag. Adda kayo matgayam dito'y salas, Madam Linda. Apay, saan kayo kadipay makaturog? Rabiin, Madam. Bye-bye anak pa'y laang dito'y si Mang. Umuna kalatan amapan maturog. Siya kung ti makaamo dito'y. Kayat ko pa'y ti makapagpanunot anaimbag. Uray diyo ibaga, Madam. Amuklatan no anya ti pakariribukan niyo. Pasensya ka no uray si kakat mairamraman si Mang. Talaga ngamin amariribukan ak. Gapo iti dakas nga aramid ti asawak. Jak amon no kasano atog ngarak. Siyak mo't ti dakas no aramid ak ti kasta. Tauray asawa nak. Amok asaan abumdeng amang dangran kanyak. No kontra ti aramid na. Maawatan kayo, Madam. Ang sapay la kumaa, tama ka amiris ni Sir Lito, sakbay amala daw ti amin. Day tamot ti kanayon nga idaw-dawat ko iti namarsoa. Di kay agdanag, Madam. Tulungan kayo nga agkararag para iti dayta. Sige nga, Rudan. Intayon maturog. Ang mga no agsakit kayo, numapuyatan kayo launay, Madam Linda. Amok adito'y abudega ti pangiduldulinan day ti papa kadagiti armas na. Masapul ang masapulak dagijay. Tadagijay nga armas ti aramatag. Amang sapul iti hustisya. Para iti day ti papa. Papa, ibalas ko tinapasamakan ka. Ibalas ko ti panang papatay dagan ka. Ikarit day ta. Sa anak ng agsardang, aging gasaan ko ang masapulan, tinangpataykan ka. Apay ka di pinaayaban nak dito yung hideout, boss. Adda ka di manin ipaaramid mo kanya. One Pit. Ibagam ka na giti kakaduwam tag sa Canada.
Kaya't ko ngay patungpal tinabayagan na planok. Sa kupag tinalawa adaga tinataya na kapsari ko. Lugas ka sano. Sakton ti kalawaan itinaga ti lugar tayo. Ngam, boss, kasanon ni Peter. Sigurado asaan nga umanugot no sakupan nyo ti dagada. Sana na niya tao tilapad iti planok, Pit. No mapasamak ti kasta. Isaron no yung apatayan. Tapno awanan makatubang ka iti planok. Nawatam ka di. Wan, boss, kasaritak ton dagiti kakaduak. Tapno planuan mi ti rumbeng ama aramid. Sige nga ron. Panawan kan dito hideout. Sige, boss. Urayak dito yun dagiti kakaduak. Kat kasaritak pa'y ida. Sumarunuak ton, ige mansyon. Anya ti plano yu ita mama. Awanan day ti papa. Maikawak iti kaawan na. No ita, awan pa'y mapanunot ko iyo. Ngamket di, aywanan ta dagiti imbati napakalaglagipan kadata. Nang runa ti rancho, gayan dagiti tarakan ng agduduma adingwan. Wan mama. Di kay madanagan. Apaman amalpas ti planok. Tulungan kayon to ang mga ramid iti dayta. Anya a plano ti kayat mo asawan iho. Maamuan yung tumatlaang mama. Ngamno ita. Baybay anda kumapay lang. Kaya't ko aplanwan ana imbag. Sakbay nga ipatungpal ko. Am-amo kauna yan anak ko. Iso asapay la kuma. Taday ta a plano. Kat plano para iti pagsayaatan ti biyag mo, anak ko. Uy, si kamot gayam. Ala, sumurag ka. Agyaman ak gayam. Umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya ti gagaram. Api adinanon nakpayan diti pagigyanak. Amok ang matulungan nak iti kayat kong aramidan, gayam. Kayat kong amin asapulan ti hustisya para kan ni papa. Ha? Matulungan na ka di, Mario, gayam. Anya ti kayat mo nga itulong ko kan kagayom. Sige, ibagam. Basta ka baulak, ipay ko. Gaputa kayat kumutla ang amagunod ti hustisya para iti amam. Amok nga ti amum, maipapan iti panakirangat. Kayat ko kumati agpasurukan ka, kan kadagiti kakaduam. Tapno adda mausar ko, apang laban kadakwada. Awan parikot, no kayat mo ti makasursuro. Kasaritak dagiti kakadwak. Isuro da ka, no dayta ti kayat mo. Agyaman ak no kasta, gayam. Kaano tayo nga rod amang rugi? Agdalusak man ket di dito silid ti anak ko. Naglukon da diya katulong. Nakarugrugit matlaang dito silid na. Nga ura imbagak amasapol adalusan na nga inaldaw. Nagado nga igam. Anya ti pangaramatan na kadagitoy. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti anak ko. Dakasamot ti mapampanunot na nga aramidan. Diyos ko, lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko. Dakasamot ti mapampanunot na nga aramidan. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama. Anya ti aramidan yu dito silid ko. Anya ti kayat asawan dagito nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang iti bagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayanda Mario agayam ko. Pangaasim. No anyaman ti madi apang panggapam. Di mon patuluyan. Mama, punasan yu kumanday ta panagdandanag yu. Awan to ti dagas ama pagteng ko. Gaputa awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Wan gayam. Talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga, Rod. Agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akit at ipan nakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige, mariknakmat nga agpayson ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang, saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di.
Daig di matla pa pam tinanggisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairuam kan tumat lang. Maragsa kanak. Yamin. Nabi ka pa yan nagsanay. Ngam adon dagiti nasusurom. Mabalin mo ama aramat dayta. Tapno masalak nibam tibagim. Adi amanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ama tong palko dagiti planok. Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan aron ba nga ikabil mo dita imam ti hostisya gayom? Gayam. Kayat ko asyak amis mo timang pukaw. Iti nangutang iti biyag day ti papa. Biyag ti inutang na. Isu a biyag met nga rod ti singarkan ko na. Isu ka di ang nagpaisuro ka. Iti pan nakirangot. Wud gayam. Talaga akas ta ti plano ka. Kasta ka di. Nasaya ta si Magput kan Peter, iho. Amom ka di ang nagdanagak. Kaputa italaang anala daw ka nakaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman ngagdandanag, no kasto maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayam ko, mama. Nagpaisuruak iti pan nakilaban. Tapno addamat pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamu kan iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi. Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kamadi. Ngam, mama. Kayat ko amaadaan iti hostisya. Ti inaramid da iti day di papa. Pangaasim. Diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga agibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramidan yu dito rancho, Uncle Lito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter. Mali po dita. Siya kung ti mangimatonit na ti rancho. Kapunta sakmot at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa? Nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo, ti sasawam. Ala, pumanaw ka nito'y kapunta awanan karbangam iti dayto rancho. Talaga agamrod ka, Uncle. Sige, sakupan yu ti rancho. No day ta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin kan ka ti kinaagom, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kapsat mo. Kat kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngam iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita, Sumardang ka sa mana dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Kapunta awan ammom karagiti mapaspasamak. ngam Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kapsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyan? Sumardang kan ko na! Oh. No di ka pala sumardang. Makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan mo to apagbabawyan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Padula amin ang itingay magbagam. Wala, panawan na kung dito'y sakbay ang makabil ka. Aday iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyakto ti mapan makisarita ka ni uncle mo. Agyaman ak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, iho. Isu apakawanan dak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isu ti akin nakam itikas di napasamak kan ni papa. Ngam awan pambanagnak tayo, iho. No bilang pudno nga iso. Baybay ang tayon adagiti otoridad ti mahdoktal.
isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan, no adada ka sa mapasamakan ka. Alya dararamidem niti solar ko sa kamar ka. Pangaasim ko mamat manong lito. Di mo sakupon ti rancho. Gapot adayumot analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kanakam tinabat-bati asa ni Kwame. Umanaw kan dito eh. Di maammo ti magbagam. Alalak lang, di talaga para kanya. Makita mo dito eh. Dito iti pamanagnak. Ngayon lako ti kabsat ko kanyak dito apaset tinaga. Anya, saan po do dayta? Saan nga aramidan ni Ricardo dayta? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka? Idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yung kinikwana. Kwarta lang tinapatag. Dayta tinasakit a kinapudno, Marga. Sana po do dayta? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak. Pangaasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawa. Huston manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapudno. Pumanaw ka nito eh. Di nagpagpungtutan. Naputa di mo ammo no anya ti kabaalak ng ramilan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan day amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagitimuno. Impakitak lang matipeke a dokumento. Amang ibang baga ngayon lako kanyak kampay ide. Dahil di Ricardo kapsat ko dahil tiransyo. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Andito ko na. Apay ko maamadlaw na. Kat impaaramid ko nga ron akas legal. Kan kaslapun-pudno na giti papeles. Talaga saan ka nagpampanunot, Pete? Boss. Talaki din. Agsagana kayon kanagiti kakaduam. Ada iparamid ko kana kayo. Tiyak kayat nga dalapad. Iti pananggamgam ko iti dahi kapasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. Un, boss. Talagaan na laing ka, Peter. Alisto ka na kasurusuro ah. Panagkunak, kabailamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan nak. Ah, anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat. No kasano ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti panagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam. Adto yung tikapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kundi ti salas simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Amangan no madadaal manan ti agsapak. Iti kayat mo adamagan kanyak. Eh, kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin kan ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tapno makapanaw kamot nun dito ayan ko. Ay, Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya, Kaya't kulaang mat-ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. kaamom tabibig mo si Mang. Ay, Awan lamok ka nagita salsalud-sudam. Ala, panawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapol yaw. Darasem ti pumanaw, taamangan no makabilkan. Makapasuron ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, malito.
Di na ko mamusmusan. Oh, Ibatam titakyag ko. oh. Masaksakitan anak. Anya timbagbaga mi tidaya katulong, ha? Apay anagado nagiti salsalod-sunan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado ang lang nga awan na dakdakamat mo kan ko na. May papan itinamam. Pero saan mapili tanak ang mangipaknikan ko na. Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan kuana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapo iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isaw-sawang iti dayta. Di mo kaya't anayunak pa'y. Papa, kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada a tao. Naranggas na unay. Gapula ang itis ni kwa. Maiturda ti pumatay. Ngam ikarikmanan kada kayo, papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa, Kulak tupay kat. Gada ka man dito itanong day di papam iho. mama. Kailiw ko ni papa. Kayat ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni papa aging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada a tao. Agpapan kanyak iho. Ngam saan akayat ni papam nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita. Di ka agdanag, mama. Ituloy kong tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita. Tapno duwa tamang tarabay iti kakaisulang anak ta. Nagranggas nga minti pada at tao. Asaan ama kon kontento, iti addan kan kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy day di papa. Isu arumbang ama isubli kada kani kan ni mama. Hoy! Nyater aramidam dito si ka, Peter, ha? Oh, Nalipatam samatan, asaan yun ako kwa day ti arancho. awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa, boy. Saan yun ako kwa day ti arancho? Kukan day to ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Pagsubli ka ditoy! Sarsarita ka may lang! Takrot! Saan pa'y nga itati panawan mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Anya, imbay nagbasak-basak iti rancho ni Peter o nampit. Uwan, boss. Kaslaad da sa bali ang pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kinkwana. Agsagana kakit di. Tanong kamkamali. Sumarunon iti amana. Anya? Maituradyo nga ipapatay ni Peter a mismo a kaanakan nyo? Bon! Katsalangan na kamkamali. Di na padpadasan akong traan dagiti pagayata. Ti Masakbayan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakabutbutang kayo gayang, boss. Agasam ngay. Talaga ang maituradyo. Apay nga ron nga gisam-isam ka. Ikwa. Rumbang lang nga mabutang ka kanyak. Tanutob nga ram dagiti pagayatak. May turid kamay apatayan. Ni boss mat. Apay kumatog nga rin kayo ngay. Kano nagdakkel ti baybayad yo kanya. Kas makanawan nyo. Aramidak amin nga ibilin nyo, boss. Di kay kadagdanag. Rumbang lang. Tapno sana masayang dagiti baybayad ko kin ka. Nala.
Bantayan nyo, Tirancho. Ang mga numapan manin ang basak-basak na niya Peter jay. Awanan karbangan na ama pa ni jay. Kaputa kukuha kong na jay, kat sandan ang mabawi pa eh. Naita, ti bagam kan kuha na makita manin ni jay, ha? Uwan, boss. Ibagak to day takan ko na. No umay tumanin ag basak-basak ijay. Naisurok amin ang dagiti amok may papan itipan na kirangot, Peter. Kablawan ka. Gaputalis, tuka na kasusuro. Agyaman nak iti amin na tulong mo, Mario. Kad, anya ti planom. Patuluyom ka din ti panagibalas mo. Wan gayam. Kat uray laplapdan nak ti inak. Ituloy ko ti planok. Numabalin. Jak ko makayat gayam. Jak kayat amay sagmak ka. Ngam amok, saan ka matlaang amalapdan? Iso akayat ko nga ikuyog na kadagiti amin apagnam. Anya? Ngam, amangan numairamraman ka. Delikado ti kayat kong aramidan. Kayat ka tulungan. Nasingad ka kanyak. Iso nga umanugot kan, at tulungan ka. Jak kayat ama isagmak ka, nga awan manlapulos maramidak mo't. Jakla ko makayat nga adda mairamraman iti kayat kong aramidan. Ngam ala, umanugot ako na kumuyog ka kanyak. Kat agyamanak, gapo iti ado at tulong mo kanyak. Gayam. Talaga naglawa day ti Arancho. Kat mairan-ranod kami mo't kadagiti kakadwa. Gaputa makaila ko kami latta kadagiti dingon asan amadmadlaw ni Boslito. Ha? Nagbantayak animbag. Ang mga umay manin agbasak-basak dayje a Peter ditoy. Naimbag abigat mo, Marga. Kastamot kan kalinda. Sobra kapay Uray sa anan. Kayat ko lang tagkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ni Lito kada kayo. Mabain ako, Nay. Hanggang pasensya kayo. Gapo tawan apulos maaramidak. Di ka agdanag, Linda. Aklunak. Pudno akagurak ti asawam. Gapo iti kasjay nga inaramid na. Ngam saan ka akaraman. Gapo taamok asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawam. Husto ka. Katsapay la kuma. Taagbaliwan ti asawak. Sakbay amaladaw ti amin. Wan nga ron. Amo namat kuma nga ikonsidera dagiti tattao ang maapektaran. Gapo iti kasjay nga aramid na. Laagom launay no maipapan iti daga. Husto ti kunam. Katamo kasaan alimad kada kayo ti panang sakop na matlaang kadag iti daga anayabay iti dagana. Pilitan na nga ilako ti akin kukwa nga uray saan nga umanukot. Sapay la ko mga rod. Tama ka amirisan ti asawam. Ita, tanasapa pa ay. Ala, mangan kayo laan. Ado dagiti makan nga impaisaganak iti babaunan. Agyamanak, Auntie Marga. Mama, kayat ko ti agpakada-kada kayo. At dapag nami kani Mario inton rabi. Sa dino, iho. Rugi akong ti agibalas, Mama. Ha? Madanagan ak para kad ka, iho. Kasanuno. Di kay madanagan, Auntie Marga. Jak ipalubos ama isagmak ti gayem ko. Agyaman ak, Mario. Ikarim nga rod kanya, kadi mo baybayan ti gayem mo. Diyak kayat nga dadak sa mapasama kada kayo. Wan, Auntie. Tulungak ti gayem ko. Aginggat ka ba ulak? Naibaglakit din. Taadda ka akad kadwa ti anak ko. Timing ti isasangput ta di ti rancho, Peter. Madama ti panagiinom dagiti tao ni Lito. Iti saan unay nga adayo di ti rancho. Uwan nga rod. Ha? Kumita ka iti enda. Kasla pumanaw damatan dito eh. Nasaysayaak manan no kasta gayong. Iti kasta. Siguradong awan makakita iti daytoy nga aramidan ta. Wan, kat urayan talaang ang makaadayo da. Tapno saan da ang makita adagos ti panang puur ta iti rancho. Ita, awanan pa kairanudam iti daytoy a rancho. Agom. Gusto ka gayong.
Gaputad dumapo amin ang dagiti adda ditoy. Ngam, sayang, no dumapo dagiti adda ditoy rancho gayom. Sa nabalin gayam. Tinasken. Agnakam dayjay nga agum alakay. Bus nito! Bus! Oh. Oh, Anya ka niti umay mo ibaga si Kapit. Papayakas ta tilang Anyan pakatanagam. bus! Saan kayo kumaamakmaklaat? Ngam tirancho, napuuran. Kat awan apulos na isalbar. Di mapo amin. Anya, kasano ang napasamak na ita? Asino tiya kinaramid? Saan mi nga mo, bus? Ngamin, idi makita mi. Dakil una yun ti apoy. Wah! Awan serserbi yung agbambantay. Ala, amuan nyo na sino tiya kinaramid iti daytoy. Kat apama na maamuan nyo. Patayin yun. Nalawag. Uuwan, bus. Sige nga, Rod. Agpaliiw kami iti aglawlaw. Kat pakawanan da kami kuma, bus. Ikarik, maamuan mi matlang no asino ti akin aramid iti daytoy. Agtignay kang arudan! Sino tinatured na mangkalkalaban kanya ka? Makapatayak manen no kasano. Madam Linda, nakabutbutang ni Sir Litaw. Kasla kumilaw dagiti mata na itay. Kasta unay ti pungtot na agapo iti impadamag ni Pitken ko na. Wen nga rod si Mang. Umay ka, sumraktan iti silid. Bye-bye ang taidan dito eh. Wen madam, intang arudan, mabutang nga ka talaga. Sige, sumrakan iti silid mo. Kat isiram tiri daw. Syakmat, mapanakon iti silid mi kanilito. Agpamarangak ang nakaturog. Tapno sa anakon ang mairamraman. Mario, agkapita pay. Sakbay ama panta maturog. Una, gyamanak. Naglaing kagayam ngagtimpla iti kape ah. Di na kun pasablugan gayam. Naimbaglakit din. Tabaligi ti damo a plano. Sigurado. Kasta unay ti pungtot day alito. Sigurado day ta ah. Iso nga agpalami istapay laeng. Masapul anaan na dagiti garaw ta. Tapno saan da ang makadlaw. Anya, ada ka din naamuan nyo. May papanitipan na kauram tiranso. Awan pa'y, bus. Uray dagiti pulis. Awan met lang nakita da nga uray anya nga ebidensya. Basta ti kunada, naigagara ti amin. Sinigurado da mapuuran amin dagiti dingun tapno saanen apag numaran. Dakal ti pamatik ada ya Peter tiyakin aramid. Isa patayin nyo langan. Saan nga iso tiyagbalin as siit iti dalan ko? Ariglado, bus. Kasaritak dagiti kakaduak. Kat ipatungpal mi day tang abili nyo. Ngam kasapula kon ti umuna abayad, bus. Dakilan ti sweldok adiyo pa'y naitad. Anya, agreklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tadya akong itad ti kwartam. Sana, bus. Masapul ko mga miti kwarta. Kasapulan nga buit, gaputang masakit tina. Nangagyo ka day nga imbilin ni Sir Lito, Madam Linda. Nakabutbutang. Ang mga nuintun sumarunog at siya tunti ipapatay na. Ala, pagkalma am tiriknam si Mang. Sige, sumrak ka pa lang iti silid mo. Ang mga numakita ni Lito ti kasta a reaksyon mo. Kat madaksan ka pa'y. Siya kunti makaamong agrason no sa pulan na ka. Sige, Madam. Mabutbutangak namin na talaga. Ala, panawan kayo pa dito eh. Sige, si Mang. Oh, kaanon to nga tati pa nagbaliw ni Lito nga asawak. Talaga ka di atim mo langan ti kinadakas na. Oh, mama. Apay amalmalday kayo manahin. Adda ka di parikot iti negosyo tayo? Awan ba't ket di iho? Nga malaglagip ko lang amin ti rancho. Napatag unay day ti arancho iti day di papam. Ngam ita, awanan ka data. Saan tan amabawi pa ay? Di ka igdanag, mama. Marikriknak. Masubli tayong tumatla ang day di arancho. Anya ti kayat mo asawan iho? Pasensya kayon, mama.
nga marinugyan min tinagibalas kan ni Mario Edirabi. Anya ti kayat mo asawan, iho? Inuram mi ti rancho. Kat sinigurado mi nga awanan pagnumaran ni Uncle Lito kadagiti tingon ijay. Anya? Apay nga inaramid yu ti kasjay. Kasano nun na isagmak kayo? Kasano nun na nakakita iti kasjay nga inaramid yu, Peter? Awan rumbang apagdanagan yu, mama. Awan tao, idi inuram mi ti rancho. Madandan agan akga po iti kasta nga inaramid yu. Ang mga no pakaisagmak kadyo ket di mo ti panagibalbalas yu akasta. Di ka agdanag, mama. Kanayon nga agan anadag, para kada kayo. Ti kayat ko lang ita. Kat ti magunod tayo ti hustisya, para iti day ti papa. Kaya't kumatday ta, iho. Ngambayan tayo kumandag iti pulis ang mga ramid iti trabaho da. Hoy, bakit si Mang? Igawan naman iti ka nagdarasam. Nabanugak. Isa pagsirbyan nakadagos. Nukastoy asumang patak. Ha? Nagalas ti ugalim, Pete. Si kanti mapan mangala iti kanam gaputa at damot imam. Anyo? Ha? Ay no! No saan kala a babae? Inridis ka kuman. Ha? Inak man lamangalan iti ka surungkon. Rumbang laang gaputa at damot imam ang mangala iti kanam. Anya ka diti mapaspasamak ka na kayo dito ay. Si Mang. Apay, agap-apa kayo. Kasano, kat nagalas ti ugali ni Pete, madam. Awan pa'y magunggo na nga da itsura na. Oh, apay. Adda ka di panaggustom iti may sa atomboy, iti may sa adakas a tao. Ah, ay, awan, madam. Iti anya ko maaga pong agkursunad ak iti tumboy nga eh. Numabalain. Kaya't ko kumamot nga agbalbaliw ni Pete. Sakbay am ay sagmak. Sapay lakuma. Tano agtultuloy anilito ti agbalin nga amo na. Awan lat ang bukod no agbaliw pa'y nipit. Papa, adaak manan dito'y tanong mo. Kat ulitak nga ikarikan ka. Siyak timang sapul iti hustisya. Iti pan nakatay mo. Diyak ipalubos asaan nga agbayad dagiti ayop. Anang patay kan ka. Ikarik dahi ta, papa. Gayam. Gawitan. Sumatingutan. Narigat. Numasikmutan taon na dito'y. Mabiit lang ang gayam. Kaya't ko pa'y nga ipapas tinalaos aladingit ko. Kailiw ko launa yun ni papa. Kaya't ko nga ipapas abantayan itatitanong na. Maawatak tirik na. Gayam. Alang arod. Ibagam tulatan no kaya't munti agawid. Agyaman iti panangkuyog mo kanyak dito gayam. Talaga, amapang namnamaan ka, agayam. Partakan tatimag na, Mario. Pasensya ka na. Narabyan tamot na nagawid. Huwag nga rod gayam. Numagaan na talaang. Ang mga no ada makasipot ka data akabusor. Ada kabusor, Peter. Agalibdak ka. Ang mga nulibatan data. Anya ti aramidan ta. Kaslaado dagiti kabusor. Kanibusanan tan samutan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dayjayan ni Maria Alakyan. Nagparta ka ni Maray. Kaslapod puno lalaki. Aglingid ka na imbaga. Labanan mi dagito ang kabusor. Di kag tignay iti dakas, Peter. Umay ka! Di naktangan niya! Siyak ti manggudas kan ka! Takrot mo't kayam dagiti kakadwam. Awandan. Pinanawan dakan. Ibalod dakan ka ni Peter. Ipatulod minto lang ang tibangkay mo. Iti amom. Gaputagudasan da kamutun. Anya! Ayop kayo! Kaya't ko nga ibagam kada kami. Apay asinanabda kami iti dalan. Asino tinangbilin kada kayo. Awan bibiyang mo. Yak kayak nga ibagakan ka. Yeah! Oh, Talaga ka di natangkan ti ulam, ha? awan karbungan nyo amang tong pakanyak. Magsagana kayo kiti.
No makarok atak dito eh. Balsan kayo. Ti kunam ka di. Kat makapanaw ka pa dito ya si bibiyag. Anya ti kayak yu asawan ha. Patayin da kasta ka di. Kapilitan na kasta. No, di mo ibagatipod no kada kami. Anya nga min ti kayak yu ama-amuan kanya ha. Asino tinangbilin kan ka? Asa na banda kami? Awan. Siyak lang. Ipaturong mo ti paltog mo kan kuana gayom. Kita man itatiturad mo. Pingin paturong mo kanyak ti paltog mo ha. Pangasim. Awan pa'y asawa. Patayin na ka din. No di ka agpud no. Pabatakak ti bangabangam. Anya ka di ti kayak yu ama-amuan. Sige. Damagin nyo. Tasong batak amin. Basta mo. Asino tinangibaon kan ka? Asa na banda kami itigayam ko. Kan anya ti plano yo nga ramidan. Ni Buslito. Kaya't na ka ngay papatay. Anya? Talaga adakas dayjay akabsat day di papa. Di na ngamin kayak nga dagbalin asiit kadagiti amin a plano na. Kut! Sumursurot ka mat kadagiti amin adako sa plano na. Ha? Adapay may sa akayat ko nga klunam kanyak. Uray saan mo nga ibuksilan. Amukon ti kayak mo adamagan. Ano? Aklunakon kan ka. Da kami tinang patay iti day di Don Ricardo nga amam. Kat ni Buslito tinang paltog kan kuana. Anya? No kasta. Patayin kam nga roda. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayom? Di mo patayon ni Pete. Adapay pakairanudan takon kuana. Maria, Pangasim, Peter. Di nakpatayon. Nagtalag kayo kanyak. Tulungan kayo amang balas kini Sir Lito. Kagurak namin day ging amok. Di na intad dagiti tangdan mi. Anang aramid ka dagiti amin ng patrabaho na kada kami. Agpaiso ka di dagit nga ibagbagam? Wano, luklukwan na kami laang, ha? Saan? Pudno dagiti ibagbagak. Mamati kayo man wano saan. Kayat kayo at tulungan. ngam apay nga ramidam ti kasta. Kalaban da kami, saan ka di? Kayat kunti mga barwanan. Diya kun maanusan dagiti aramidan na kanyak. Iso akayat kumot lang abalsan. Sapay kumatapod no dagiti ibagbagam. Tanuluklukwan na kami larang. Di da kan pakawanan. Uwan, Peter. Manamnamayo ti tulong ko. Ngamkas na ibaga ni gayam, Peter. Nulukwan na kami. Gudasan da kan. Di kayag danag. Dakkel ti maitulong ko kada kayo. Agtalag kayo kanya. Kaputadya kun kayak ti sumurot iti amok nga awan matakder na sa una. Lito, apay adi ka pa'y lamapan maturog. Anya pa'y lang tipadpadaanam dito'y paraangan. Rabin, Awanan bibiyang mo iti day talinda. Hala. Umuna ka na mapan maturog. Di nakpakasikuran dito eh. Wenno, adda ka di manen impaaramid mo amadi kadagiti kakaduam. Husto ka di. Anya, sumardeng kan asumanaw. Tano saan makaungitak manan ken ka? Kat makabil ka manan. Talaga mat ngamin nakasta ka. Day talaang ti pagragsakam. Timang pasakit iti padam a tao. Managim bubukod ka. Gaputa uray siyak nga asawam. Maitured mo adangran. Talaga kaya masaan ka sumardeng asumanaw. Kaya't mo kanita na yung nakpadayta panang tungpakin ka. Ha? Naranggas ka, Lito. Awan apulos patag ko kan kakasasawam. Sige, ipapas mo timang dangran kanyak. Awan at talaga ti patag ko kan ni Lito. Una yun ti kasta alangayo, madam. Mabiglaang agasak dagiti kambuol yaw. Kastamat tan dagiti lemat itong paditarupa yaw. Agyaman aksimang. Naimbag ka pa'y tamasyan ka kanyak. Wen madam. Ta sino ba't ngay ti saan amasyan kada kayo iti kasta alangayaw.
Ay, mabutang aksan nga agayat. Amangan no kastanto umat ti ugali ti matumpungak alalakay. Si Mang, no makiasawa ka tuman, kita dyan nasingpat a tao. Tapno saan kanto, akakaasi, naawatam. Wan, madam. Anya, adda iti ikot ti tao ni Manong Lito. Ngam kasano ang napasamak day ta. Natiliw mi iti rabi, mama. Pinagpanggapanda kami iti dakas kan ni Maria. Ngam sanda nagbaligi. Anya, Peter iho, isardeng yun day tangar aramidan nyo. Ang mga nuda kayon to ti dakas. Tinasayaat, pumanaw talaangan di ti lugar tayo. Umadayo tapay laang. Mapadda iti lugar nga awan makaammo kadata. Sa anak a pumanaw dito lugar tayo, mama. Aging gaasaan tayo pa'y anagunod ti hustisya para iti day ti papa. Ikarik day ta, mama. Ngam delikado ti biyag tayo ditoy. Ama gano into nagangay. Kat natamot ti mapukaw. Diyak ipalubos ang mapasamak ti kasta, mama. Ita ka di pa'y nga amukon ti kinapudno. Anya kinapudno iho. Amukon ti kinapudno. Maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Kat day tati isa pulak iti hustisya. Diyak to agsardang. Aging gaanawaya pa'y laang ti kriminal. Ngam asino tinagaramit iti daychay. Kasano ana amuam? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, mama. No kasta, isuko tayo laangan ka dagiti pulis na diya tao. Kat isudan ti makaamo. Diyak kaya't amadadal ti masakbayam gapo kadakwada. Pangaasim ko, mamat. Danggan iho. Kaya't ko asyak ti mangsinger iti dayjay nga awanan bain, mama. Sige, mama. Iridot ko labiit. Kalpasan na. Isayang katminton ti plano mi. Saanan ang makalisipay dayjay nga awanan bain? Kaya't kumat ama ipayan iti hustisya ti panakatay ti amam. Ngamdyak kaya't ama perdi ti biyag mo. Gapulaang iti panagibales mo. Pangaasim iho. Isardeng mo kumanday ta nga ar-aramidem. Pakawanan daklangan, mama. Ngamdyak mapatgan. Day taakid dawan nyo kanyak. Si Mang, Ay na, makakigkigtot kayo mat, sir. Apay ka day. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. una yan lay tapan nakakigtut mo sika. Apay, nakabut-butengak ka di. Uwan mo't talaga, sir. Nakabutbuteng kayo. Ngamin, may turedyo adangran ultimo asawa yaw. Anya, sumardeng ka sumanao si Mang. No di mo kaya't amadaksan ka. Sir Lito, Ayan nipit. Apayan jak makita manipod pa'y dirabi. Jak pa'y nasaludsod kan kuha na timbanag ti pagnada. saan anagaw awid ni Pete, sir? Nalabit adi na kayon kayat asangpetan. Nalabit an nauman, gapo iti pasig a kinadakas nga ipaparamid yung kankwana. Sumardeng kan ko na. Tarusan mapilitan ak amang paulimak ka. Nawatam. Uwan, sir. Agsardeng ako na sumanaw. Ay na, unay kamot ngamin nga ngiwat na ya. Sumanaw kan tumat. O niya, Pete. Nagkinaawatan ta ka din. Di ka agpadlaw iti among nga adda nagtutulagan tayo. Naawatam. Un, Peter. Siguradom lang. Ado kami nga amang gamda kayo. Isuan nalaklaka lang ti panang tirami kada kayo. Un, Mar. Di kayag danag. Sa anak nagbaliktad, no da ita ti kayat yu asawon. Siguradom lang ha. Tapa man amalpas amin na gitoy. Tulungan da ka amapalag-anan ti kasong. Agyaman ak nukas na. Peter, Mar. Boss, apay nga yung paturong yu kanyak ti paltog yu. Bayandak ko mga palawag. Manil kayo ka nagiti kakadwang. Apay nga inabak na kayo nagiging agayam. Lakyan pa dyan pa isa. Isa paltugan kalayan. Pangasi ko mga boss. Di da ko nga magpatayon. Talaga ngamin anasiglat dagiging agayam. Kan may isa, adamo da kakadwada. Isuan narigat da kalabanan. Ika nagrason.
Ala, pumanaw ka ti sangok, sakbaya makalbit ko ti paltog ko. Darasan! Uwan, boss! Inakon! Pit, sa dino ka no tinagkapwam, makaungugat ni boss, nakabutbutang. Di kan damag manang simang. Ang guli magkalatan, tapno saan ka may sagmak. Sige, panawan kan dito. Agdamanin pangibabaunan ni Sir Lito kanyak. Anya, kasangsangpet mula ang pumanaw ka manan. Apay, sa dino ka di talaga ti papanam, madandanagan para ken ka. Ha? Apay, manang simang. Kursunada na kanya. Apay, akas talang unay ti danag mo para kanya. Anya, saan matapit? Ngam imbilang kan kaskabsat. Sige nga rudan, ingkan iti papanam, ta ituloy kumatan dagiti aramidan. Anya ti plano, Peter. Urayan ta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la kuma, tasan nga agtraidor. Amu namat, ama isagmak no aramiden na ti kasta. Sapay la ko mga ruta kasta. Kayat ko ngamin at talaga, asyak timang lepas iti dayjay nga angkal ko. Awanan ba inday jay alakay? Awan sirbina nga iso tinagbalin akabsat ti amak. Isumat lagayam ti mangisagmak kan kuana. Wen nga rod, ngam, agpatinggan tumot laang ti kinadakas na. Agbayad dan tumot laang. Magagaran akon amang balas iti dayjay nga awanan bain. Nagkalma ka lang gayong. Di ka agpailuyos iti emosyon mo. Amangan kit din maisagmak ka. Kat saan kan nga agbaligi, no kaskasano. Pasensya kan gayam. Talagang ngamin akayat kung ti makabalas kan kuana. Masapul nga agbayad dayjay nga awanan bain. Gapo iti panang papatay na, iti nakakaasi nga amak. Apay akayat da kakasarita, mama. At da ka di parikot iti negosyo tayo. Peter, iho. Kaya't kalaang akasarita. Mabutbutengak namin. Amang ano maisagmak ka, gapoy ti gandat mo nga gibalas. Mabalin ka di nga isabdan mo laang nanday tangar aramidem. Di kay madanagan, mama. Agan an nadak. Awan to apulos ti dakas ang mapasamak kanyak. Sumuko akton kadakiti pulis. Apaman amalpas dagiti plano mi. Peter, anak, saan akas to'y tinarapaap mi kani papamapagbalinam? Iso pang nga asim ta sumardan kaan. Nasaysaya at matlaang nubay amon dagiti pan nakabagiti lintag. Amang ipaay iti hustisya para kani papam. Lading itak, mama. Ngam saanan ang mabawing ti pangandang ko. Siyak, timang gibos iti dayjay a kriminal. Apay, gayong. Kaslamalmalday ka mo. Adda ka di parikot? Ay, ningamin, mama, gayam. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi. Ano mabalin, kat saan ako nga agibalas. Kat, anya ti desisyon mo? Patuluyom ka dilat ta ti agibalas? Awanan makalapad kanya, gayam. Pasensya lang ni mama. Sana bale, gaputagan an nadak, para kadagiti mangipatpatag kanyak. Kinapudno na. Diyak matla kumakayat nga aramidam ti kastoy. Ngam gaputasan mat amabawing ti desisyon mo. Kaduaan ka langan na. Kaduaan ka. Aging ga ama ipatungpal mo ti kayat mo ama pasama. Madam Linda, nakabutbutangan dagiti mapaspasamak. Sigun ka ni Dalmas akadwa dapit apasurot ni Sir Lito. Adaman na napapatay akadwada. Iso akayat kanon ni Sir Tiagibalas. Nula ko mamabalin. Kayat kunti pumanaw dito, uy. Masyanak mat kada kayo, madam. Awan tunti kadwayaw, no panawan ka dito'y mansyon. Pangaasim simang. Di nakpanawan. Agsagana kakit di. Pumanaw tan inton rabi dito balay. Sa baling aminan ti marikriknak. Ang mga numaisagmak tapay no agtali na edta dito'y. Kasanaw no di natapalubusan ni Sir. Di mo ibagbagakan kwa na ti may papan iti daytoy. Ta sigurado adi natapalubusan. Ang mga no ibalod na tapay ditoy no ibagata. Kasta ka di, madam. Sige nga, Rod. Jak ibagbagakan ni Sir ti plano ta. Sige,
Ingka isagana dagiti gamit mo. Kat numabalin. Dagiti lang importante ti alaam. Tapno di na madlaw apo manawtan. Wan, madam. Mama, iliwak ti panaglanglang taman ng amangan. Nabayag ngamin, adita na aramid ti kastoy. Uray siyak ba't iho? Kasano, makumikom ka mata ka na yun. Di mon masaho ti kakastoy. Di ka nagpasugnod, mama. Di ka tanag. Isayang kat minti maudi a plano mi iti mapit. Kat no agbaligi kami. Malpas tunday to'y. Ha? Anya day ta plano iho? Amangan no. Di ka agdanag, mama. Sa anak amay sagmak. Ikarik, agan anada ka. Ngam ti kayat ko. Mapan kayo pa lang agbakasyon ije probinsya inton bigat. Jak ngamin kayat amairamraman kayo. Gapo iti aramidak. Anya? Ah, Jakayat timang panaw kan ka iho. Mama, agpakpakaasi akada kayo. Agawid kayo kumapay lang ije probinsya. Sana bale. Nakasarita kon ni Nena, akasinsin ko. Isu timang kuyog kada kayo. Mabalin ka di, mama. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isardeng mo ket dinday ta planom iho. Tinasayaat, duatan a pumanaw dito a lugar. Baybay ang tanda giti sanikwata ditoy. Agsublitan tulaangan inton agmaumawon ti amin. Pasensya kayon, mama. Ngam saanan amabawin ti pangadan ko. Ituloy ko ti planok. Kat awan makalapad kanyak. Sapay la ko mga rod. Tasaan ka ama isagmak. Gapo iti banag akayat mo nga aramiden, iho. Kasano si Mang? Nakasagana ka kanin. Wan, madam. Basit laang ti inalak akawas ko. Tilaangan kwartak ti inalak. O sige nga, Rod. Mangkita ta iti napintas agundaway. Tapno makarwarta dito yung mansyon. Asaan data amadlaw. Nakaturugan ni Sir Lito. Ngam nipit. Saan pa'y mata nagsublay? Rimuar mat itay laang. Mapan ka nung amin iti maysa a hideout da. Iso ang napintas da ito'y agundaway. Apa naglibas ta. Sige nga, Rod, madam. Libasan talaangan ni Sir Lito. Sana balay. Nakaturog mat. Sigurado anarnakan day jayan. Gaputan na ginom sakbay ang naturog. Kason, Pit. Anya tinaaramid mo kadagiti imbagak nga aramidam. Di ako mabalin na basta aramidan ti bagbagam, Peter. Sigurado ang madaksanak. Gaputa siyak ti kanayon akad-kadwa ni Sir Lito. Wan mat ngagpaiso, gayam. Anya nga tanong. Datayo laangan ti mga pankan kwa na. Dukutan tayo ti kayat kwa sawan. Adda na panunot ko. Kat patsyak asaanan ang makalisi ti awanan baing a kriminal. Anya day ta, gayam. Kas iti day di papa. Kayat ko nga itimat pagtaangan da ti pakatayan na. Tapnurik naan namat ti kas iti inaramid na iti mismo akabsat na. Mabalin mo't kit di kasta. Sige nga ron. Planuon tayo noan niya ti rumbang ang maaramid. Nalakalaan, gapot na adda akmat. Amangan no mairaman ti asawa kang ti katulong da. Awan ang mo dagi jay kadagi ti mapaspasama. Di kagdanag. Planuan tayo anaing pagtirumbang ang maaramid. Tapno di da mairaman. Sige, agplano tayo itan. Gaputa magagaran akon amang paltog iti day di a kriminal. Mun, ngamkas iti kanayon kong ipalagip kan kagayam. Agkalma ka, kan agtanang ka kumalaang, tapno saan ka ama isagmak. Wen, gayam. Kat agyaman ak iti kanayon mo apanang palpalagip kanyak. Maipapan iti day taabanag. Naimbag nga aldaw mo, Mar. Mabalin ka din agsarita ta. Adala na patag na ibagak. Ngam di kagdanag, mabiit laang di pa nakisaritakan ka. Ah, sige. Umay kayo, auntie. Sumrak tayo di taunag. Sige. Pagtugaw kayo pa, auntie. Agyamanak. Mabit laang.
Inak mangisagana iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, uray sa anan. Adala na patag-akayat ko nga ibaga. Anya day tanti. Kayat ka akasarita, maipapan iti plan-planuan nyo iti anak ko. Anya ti may papan iti day ta, anti. Mabutengak lang amin iti mabalin ang mapasamak. Iso ano mabalin? Di yun ako man patuluyan ti plano yo. Amang ano agpada kayo laang ang maisagmak. Kinasarita nak ni Peter may papan iti day ta. Desidido nga agibales. Kuyogak laangan. Tadyak kayat ang maisagmak ni Peter. Jakla kayat ang maisagmak ti anak ko no mabalin. Ala, iyan tangay saan mo't amatubngar ti kayat na mapasamak. Di mo nga rod baybay ang jigayem mo. Kuyugam, kat no mabalin, di mo ipalubos nga agaramid iti banag apakaisagmakan na. Kan pakadadaulan ti biyag na. Ikarik day ta, anti. Jak to baybayan, tigayem ko. At iti kapiyaw, madam. Mabiit lang tay saganak ti armusaryaw. Agyamanak, si Mang. Amok no apay analiday ka. Agbayam, matuloy tumatlaang ti ipapanaw ta ditoy. Narigatan talangamin idirabii. Gaputa dimtang nipit. Amangan numadaksan ta kanilito no agipulong. Sa bagay matkit di madam. Sige nga raw. Sapay la ko ma. Tamakapanaw tayon ditoy. Sakbay anak iti sakit ti puso iti nalaos abutang. Ikarik si Mang. Makapanaw ta dito'y balay. Gapo ta mga numairamraman tapay. Gapo iti kinadakas ni Lito nga asawa. Anya, kinasarita na ka ni mama, kunam gayam. Wan gayam. Kat anugotak ti kunana. Mabalin ang maisagmak ka. No bilang tagkibaltang tayo. Mabalin mo pa ti agbabawi no kayat mo. Jak to aramiden dayta, gayam. Kinapudno na. Magagara na kun amang isayang kat iti plano tayo, kadag iti kakadwam. Adday ta ka manin. Kunakmat nga agkalma ka. Kan agtanang kalaang. Ad-adda ang maisagmak ka. No agpailuyos ka iti emosyon mo. Pasensya kan gayam. Talaga lang amin ang magagara na kun ang makagunod iti hostisya para iti day di papa. Amok ang gumawgawawan ni papa. Gapot aging gaita. Kat nawaya pa lang ti kriminal. Wan, amok day ta. Ngamrombang, ngagkalma ka. Agsagana ka kit din. Inton ka ni Kadwan, ti panangisayang ka tayo iti plano tayo. Oh, nakasagana ka din. Wan gayam. Nakasagana akon. Nakasagana akon amang singir iti day di a kriminal. Nipit ti makam mo. Tapno makastrak tayo iti mansyon da. At di da makadlaw. Nay maglakit din tabi maliktad nipit. Kat nalaklaka ti panagbaligi tayo no kasano. Wan nga rod. Kasano? Patigayam dagiti mismo at tao na nga agserserbi kan kuana kat sa oran na. Daytan ti magungguna na. Alang aroden, agawid ka, antayin ka ginana. Madlaw akurang ka ikiturog. Sige nga rod gayam. Isaganaak ti aldaw apan nagibalas tayo. Agpulumot laangan dayjay nga awanan bain. Nakaadukan iti na inom, boss. Nabartak ka na yun. Anya ko may ta. Anda ka ti parikot mo no ang barte ka. Ha? Awan matkit di boss. Boss. Ang mga numabalin nga lang iti sweldo iti unos ti tanlo a bulan. Anya? Masapol ko ngaminan, boss. Masakit ngaming tinak. Kat masapol nga agpatuludak iti kwarta kadakwada. Di mat ko na kaurayam laeng no kaano nga ited ko ti kwartam. Kaya't mo ka nita paltugan kalangan, ah? Ha? Boss. Inkasamatan dita paltug mo. Ay, pangasim ko mamata. Di mo ipaturong kanyak dita. Ang mga no makalbityos, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbutang.
Nakitak a pinaturungan ni Sir Lito iti paltog ni Pet. Patayon nan samutan. Anya, apay ko mga aramidan na tikasta. Idinto tagserserbi ni Pit kan kuana. Jakam mo, madam. Mabutbut ang akon, madam. Pumanaw tayon ditoy. Sige, simang. Pumanawtan dito'y inton rabi. Mapantay ijay syudad. Agyanta iti balay ti kabagyak ijay. Simang, darasem ti magna. Masapul ang makadayuta. Sakbay ang makadlaw ni Lito nga awantan ija balay. Wen, madam. Sapay la ko, ma. Tama ka adayo tayo adagos. Ang mga numasurutan da tayo. Sapay la kumata saan. Sigurado apatayon na ta ni Lito. Numaamuan na apimanaw ta ija balay. Sige garot, madam. Partakan ta pa'y timag na. Mabutbutulak ka talaga. Ay najak pa'y kaya ti matay. Agyaman at mama. Kaya't yumitlaan ng ti agawid ijay lugaryo, edi balasan kayo. Kat di na kumapakadanagan. Agan ang nadak. Madanagan na ka talaga, iho. Iso nga inton bigat laang ti ipapan ko. Kaya't ko nga adak dito'y itaarabi. Mama, amangan mo. Alakit din. Mapan kayo ni itigayem mo. Aganad kayo kuma. Agyaman ak nga rod, mama. Sige nga rod. Agan anad kayo ditoy. Isarayo an imbag tiri daw, apaman ang makapanawak. Ipatpatag ka, mama. Ipatpatag ka mo't iho. Iso a pangaasim ta aganad ka. Sigurado ka kadian nakaturog ang ti ayok ng amom. Gun Peter, naginong itay. Iso asigurado na itang. Sige nga, Rod. Sumrak tayo dito unag. Ngam, kasano nagitidat duma kakadwayo. At dadaaminan iti quarters iti likudan ti mansyon. Iso nga imposible ang malukag dapay. Ala, umay kayo kitin. Ilukat kun tigay, tapno makastruk tayo. Makaangas akon itinalo kay madam. Nakalugan tayo matlaangan itibus ngag pasyudad. Ay, adayo tayon kada Sir Lito. Huwan simang. Nakapanaw tamatlaangan iti kasla impyerno a balay. O sige, iturog mo kit din. Nawatiwat pa iti biyahe nga agturong iti syudad. Wen, madam. Uray na kayo mata. Iridepyo pa'y tapno makaina na kayo man. Pakawanan na kiho. Gamasapon nga aramidak na ito'y para iti siguridad mo. Diyak kaya't abasta maisag makalatan. Diyak kaya't amay pada ka iti day di amam. Mapana kun sakbay amala daw ti amin. Ipakaamok ka iti pulis. Ti mapaspasamak ijay balay damanong Lito. Adday ta nila kay Lito. Nakaturog. Oh, inayadak ti masidag ng kwana. Adday ta. Agriing kan si kalakay. Urasan tapno agbayad ka iti utang mo. Sino ka nang tanong kanyak? Peter, apay, sino ti ko lang may kaniti balay ko, ha? Umayak ag singir iti utang mo. Ha? Sika kriminal. Pinatay mo day di papa. Isu apatayin ka man. Awan ang mok iti bagbagam. Kasano ang nakastrek kaniti balay? Pete, umay mo patayan na iti tao. Dahito hindi kong daway mo. Saan kan ngagparigat? Kaputag basak-basak na iti mansyon. Awan pit amapok kawam. Gaputa trinaydur na kan. Sana po doon ita. Takrot ka talaga. Gaputa uray di takamam. Kat adda paltog mo. Takrot ka! Takrot! Di nakarkaritan, Peter. Kaputa kabalak na iputok ti paltog ko. Iti banga-bangam. Agpada talaan. No adda paltog mo. Addamat paltog ko. Agin no natalangan! Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ibabang ti paltog mo, Peter. Adda pulis. Kasano Inawagan na kami ti inam. Iso'y papusamon ka na kami ti mangipait justisya ka ni Papam. Anya? Peter. Bakawanin na.
pagkawarin ako ba? Idan, siguro kakana kami ang si tatalugod. Pakawanan na iho. Ngam siya tinagipulong ka dagiti pulis. Kay kayat ko na makita kay ti pagbaludaan. Ngam ti madadaal ti masakbayam. Mama, Ipatpatag ka unay, anak ko. Kadyak ipalubos a basta maisag makanatan. Gapu iti gagam mo nga agibales. Madam Linda, natayon ni Sir Lito. Wen nga ron, si Mang. Oray kaskasano. Nasakit mo't kanya tinapasamak. Gapu taas awak pay laeng nilito. Oray dakas ti ugali na. Impatag ko lang ta. Ngam saan as igot akas jay nilito. Nagbalin lang akas jay. Gapu iti kinagamrod na. No nakontento la kuma iti kinabaknang na. Adayo kuma anapasamag ti kasjay. Madam Linda, Ala si Mang. Tulungan nak ang mga sikaso para iti pan nakaibantay ti bangkay ti asawa. wen madam, mapantayo nga rudan. No di mga kala ko maitikat niya. Adayo ko maanapagdang mo ti kastoy. Una yun, tinagbanagam lito. Manang Linda, makipagrik na iti napasama. Dispensaram ko ma, no dimtang iti kastoy apasamak ti amin. Basol ti asawak ti kastoy ang nagbanagan na. Ngam uray no kasta. Nasakit lata kanya ti kastoy ang nagbanagan na. Di naman la nailintag dagiti adu ang nagbindotan na. Sakbay apimusay. Nalabit a kastoy tinaikari ang mapasama. Dispensaram ti anak ko. Gaputan na panunot na ti agibales. Diyak mapabasol ti anak mo. Marika. Gapo, tama na tinapukaw. Kan maysa, naglablabos ni Lito nga asawa. Sapay na kumata ag sardangan da ito. Kaputapin mo sa'y mata ni Manong Lito. Talaga nga agsardangan, Marga. Kat sapay la kuma, tamapakawan niyo ti asawa. Lito, panawan ka, dito itanam mo. Kat sapay la kuma, tagbalinan ananayas ti amin. Ikarigatak nga urnusan dagiti gulok nga imbatim. Agawid tayon, madam. Makatudtudon. Ang mga numabasa kayo kat agsakit kayo pay. Sige, si Mang. Agawitan. Katsapay la ko ma. Tamaisimpak dagiti imbati ti asawak agulo. Madam, saan ada kayo tinagbasol? Iso apatsak. Maawatan da kayo dagiti tao anak kabasulan day di Sir Litaw. Umay kayo kit din, madam. Agarbisan. Sige nga, Rod. Agawitan, si Mang. Adto'y ti kape, Manang Linda. Agkape kakabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman hak, Marga, ading ko. Napatagtigagarak. Kat nasayaan mat. Tanadanon ka ita dito balayo. Sa anak namin asimrot itay di opisina. Anya ka dito ibaga, Manang. Nakasagana ak adungag. Kayat ko nga isubli dagiti ginamgam day dilito nga asawak adaga. Kat karamanen ti ranchoyo. Manang Linda. Kayat ko nga urnusan dagiti gulo.
nga imbati day di asawak. Kat inutak nga ramidan day ta. Naisublik matan tinaduma. Ngam ano pa'y dagiti masapul nga si kasuak. Kat tapno malpasan. Una konterantyo yung nga isubli. Paikat ko tinabakad nga alad. Nga inyalad idi day dilito. Agyaman ak no kasta, manang. Sigurado ang maragsakan ni Peter no maamuan na daytoy. At toy, Pete, iniigan ka iti makan kan basit a groceries. Pasensyakan. Gaputa day talaang mat, tinabalak a ginatang. Agyang manak, manang simang. Kaputa sarsarong karan naklat ta. Nga uray madi iti timpakpakitakan ka. Ala, di mon panunutan day ta. Agsingsing pat kakit di dito, itapno makarwar ka adagos. Uy, manang simang. Ikarik dayta. Agsingsing petak dito'y pagbaludan. Peter, anak ko. Si kakading agpaiso dayta. Un, mama, siyak da ito'y. Nakarwara kon. Peter, Barok, nabayag apanawan ti kaadam iti pagbaludan. Un, Auntie Linda, naikaro kon tinaramidak abasol. Agyaman ak tanakarwar kan, iho. Mama, bayat ti kaadak ija pagbaludan. Nakamirisak. Asaan gayam ama iparbang tinaramid ko. Nagdakkel abasol ti panang paltog ko iti day di ang kalito. Peter, Kanayo nak ngagkidkid daw iti pamakawan iti Diyos. Mama, Auntie Linda, dakal ti panagbabawig. Binaybay aklat na kuma, anay paayan iti hostisya. Ti pan nakatahinday di papa. Inkabil mo nga minti hustisya ka dagiti imam, iho. Iso na ibalod ka. Dakal ti panagbabawig, mama. Auntie Linda, pakawanan da kumamat. amin tayo kat agbasol. Ala, mga barwanan tayo amin. Mangrugi tayo, kas naurnos kan naragsak asang pamilya. Kat naragsak gaputan nakarwar kan, iho. Kat saan na kumaakagura? Pasat ka ti pamilyami, Auntie Linda. Saan kayo akagura? Gaputa saan kayo mat nagbalin adakas kada kami. Ang yaman ak ngaron no kasta, iho. Kat sapay la kuma, tadumtang tumat ti panawan. Ama pakawan mo, dahi di angkel mo. Naamiris ko dagitan, Auntie. Napakawan ko ni Angkal. Katsapay na ko, ma. Tanapakawan nakmat day di Angkal. Kaya't ko nga agrambak tayo, Peter, iho. Kat maawis amin akalugaran tayo. Agrambak tayo, gaputa na urnos matlaangan ti amin. Sige, mama. Agrambak tayo nga, Rod. Kaano ti kayat yung panagrambak tayo? Iti kabiita na panawan. Ibagatamat kadaan ti Malinda. Sigurado akayat damat ti agrambak, gaputa na urnosan ti amin. Sigurado day ta, mama. Kat imbitaran tamat damar. Isudan to ti kang runaan na sa ngaili tayo. Dayjay agayam ko, ti saan anang talikod kanyak idinabalodak. Wen iho, o sige nga Rod, isaganaan tayo ti angayon tayo aparambak. Un, mama. Special dayjay. Isu amasapol nga isaganaan tayo iti husto. Naimbag nga oras mo, manang simang. Kumusta kan? Tabda ka din ni Madam Linda. Ha? Pete? Sika ka din day ta? No kasta, nakarwar ka ni pagbaludan? Uwan manang. Mayak. Gaputa umayak ko magpakpakaasikin ni Madam Linda. Awan ngamin amok apagbirukan. Sigurado, awan mayat ang mga awat kanyak. Gaputa may saak nga ex-convict. Kasta ka de? Sige nga Rod. Sumrag ka,
ta ni Madam Linda ti kasaritam. Ngam amok, awatan na kadayjay, gaputan na singpet a tao ni Madam Linda. Sapay la kumaama nang. Sige nga rod. Inkayabanan ang tapno makapagsarita kan. Agyamanak unay kada kayo, madam. Agyamanak, gaputa inawat dak ngagtrabaho kada kayo. Ikari, jakton subyan tisigod adakas nga aramid ko. Rumbang laeng akas ti aramidem, Pit. Mamimpinsan ko man nga agbaliw kan agnakam ka. Uwan, madam. Jak kayatan tagsublige pagbaludan. Gaputa narigat tibiyag ijay. Sige, katsapay la kuma, taagtultuloy ti panagbaliw mo. Ricardo, ada kami ka ni Peter nga anak ta. Amo ka naragsak kan iti ayan mo ita. Gaputan na karuaran ni Peter iti pagbaludan. Pakawanan nak, papa. No pinanggap ko iti agibalas. Nga magyaman nak iti Diyos. Gaputan na pintas lata ti nagbanagak. Nagbalin lata na ranyag ti masakbayak. Amok aday to iti arapaapyo para kanyak. Kat ikarit nga agtultuloy ti panagbalin ko anasayaat. Makalwa kada kayong agina. Ngam hosto tinakuna ni Auntie Marga. Naragsakan ni Don Ricardo. Gaputan na ornos matlaangan ti biyagyo ita. Un gayam. Katrumbang asang un tayo matan ti baro abiyag. Nga uray awanan ni papa. Agyaman na kada kayo amin, na imay nakipagrambak kada kami. Agyaman kami unay iti apo. Gapo kadagiti agtultuloy a parabor na kada kami. Katalaak matanda ito agundaway. Nga agyaman kadagiti amin at trabahador, asan apimanaw kan nagbalin na napudno kada kami. Sige, itultuloy tayo ti agraragsak. Gapo taado dagiti makan nga insagana mi, para kada kayo. Nagado dagiti timmabono, Marga. Madlaw nga ado dagiti kagayimyo. Wen manang, kaduan kadakwada kat dagiti natultulungan day di asana. Nagbalindan apagayam para kada kami. Talaga nga awan makaabak itinasaya at atao. Wen manang, umay kakitin ta intamot manganen. Rambakan tayo ti kinasaya at ti apo kada tayo amin. Wen Marga. O sige, umay ka nga rudan. Sa bagay, mariknak meten tibisin ko. Peter, nagsublin ti sigod aranchoyo. Kaslaawan na pasamak. Gapo iti kinapintas namanan. Un narod gayam. Ket naragsaka gapo iti dayta. Patsak anaragsakan ti amam. Gaputan na anayasan ti amin. Naornos matlaangan ti biyag mo. Un gayam. Ket agyaman nak iti Diyos. Gapo ta di na impanubos. Anamin pinsan anapirdi ti biyag ko. Gapo iti day di apasamak. Talaga naimbag ti apo gayam. Umay ka. Kayat ko asorsoran ti ranchoyo ita. Tanapintas manan ti buya na. Makapabang artirik na. Iso nga agpag na pagnata. Sige, Mar. Agpasyar ka ditoy. Aging ga iti kay kayat mo.